Halo Bunda, kenalin nih Chesa Coach and Flu, andalan aku di saat anak aku batuk dan flu. Di sini anak aku tuh flu dan batuk karena ketularan sama kakaknya. Jadi aku pakaikan Chesa Coach and Flu yang aku stok di rumah. Jadi di sini tinggal dioles aja deh ke dada bayi kita dan juga ke punggung bayi kita. Itu rasanya buat lega ya. Dan alhamdulillah setelah beberapa hari pakai ini, flu dan batuk anak aku itu hilang. Bunda bisa beli Chesa Coach and Flu atau varian lainnya di toko terdekat atau di Chesa Official Store. Terima kasih.